Ngwi pyaw ai manap, kabu hpa kamu kaja mungga punra kaw na yawng hpe shakram ai. Dahpawt gaw wenyi asi manga rai nga ai, matsan dum ai ngu ai lam hpe bai jawm myit mang yu ga. Chyum mungga hti na, Galati ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 5 kaji 22, 23. Wenyi a asi chyawm gaw tsawra ai, kabu gara ai, ngwi pyaw ai, myit galu kaba ai, matsan dum ai, mai kaja ai, kangka ai, myit nyem ai hte tinang myit hpe hkang lu ai lam rai nga ai. Dai lam hte hpe hkum lu na tara mi n nga ai. Karai, yawng a grau htum karai, chyoi pra karai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau dik htum karai. Ya dahpawt gaw anhte matsan dum ai ngu ai lam hpe bai jawm myit mang yu ga. Matsan dum ai ngu ai gaw hpa baw rai ta, nga jang e, masha a ra kadawn ai lam hpe e jahkum tsup ra ai, ngu jang he, masha langai mi a shingni maka mung rai nga ai. Ndai gaw grai hkam sha loi ai lam langai mung rai nga ai. Karai Kasang gaw masha hpe matsan dum ai ngu na tsun ai shaloi, masha a ra rawng ai lam hpe jahkum na matu, satsup ya na matu, Karai Kasang myit ai lam gaw Karai Kasang anhte hpe matsan dum ai lam rai nga ai. Roma ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 2 kaji 4 hpe anhte madat yu ga. Karai Kasang a chyeju gaw myit malai lu hkra, nang hpe woi awn wa nit dai hpe n chye n dum let, shi a n taw n tsang ai chyeju mung, myit sharang ai hte myit galu kaba ai hpe mung, nang n kaw n law di ta u ni? Ndai kaw e, Roma ni hpe e, kasa Pawlu hku nna daru ai lam rai nga ai. Anhte shinggyim masha ni yubak kata kaw lup mat ai, nga rai de sa wa baw re. Dai kaw na Karai Kasang gaw Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la na matu dat ya ai. Ndai dat ya ai hpe anhte gaw kamsham ai. Ndai kamsham ai chyeju hte sha, anhte hpe e, anhte kamsham ai ngu ai mung, shi anhte hpe e woi awn ai majaw lu la ai lam rai nga ai. Dai re ai majaw, Karai Kasang hpe n kaw n law, shi a chyeju hkam la ai lam hpe n di na matu, shingdu n dat kau na matu, shadum ai lam rai nga ai. Bai, Roma ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 11 kaji 22 kaw hpa baw tsun a ta nga yang e, dai re ai majaw Karai Kasang a chyeju hte masin ja ai hpe myit yu mu. Kataw nga ai ni a ntsa e masin ja nga ai rai nna, Karai Kasang a chyeju hta e nang naw nga nga n yang gaw, shi a chyeju na a ntsa e nan rai nga ai. Dai n rai taw gaw, nang mung hkrum kau ai hkrum na rin dai. Karai Kasang a chyeju majaw, matsan dum ai lam hpe hkrum ai majaw, ndai gaw chyeju gaw Karai Kasang a matsan dum ai lam, hkrum ai lam rai nga. Dai majaw gaw, shi a matsan dum hkrum ai majaw, n kran kau hkrum ai wa, nang rai nga ndai da. Dai re ai majaw gaw, Karai Kasang a chyeju hpe e, anhte shakawn na lam, manu shadan na lam, ndai hpe tsun nga lam rai nga ai. Ehpesu ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 2 kaji 7 kaw, Hkristu Yesu hte hpawn, shi anhte hpe sharawt la nna, sumsing lamu lahta tang e dung shangun ma ni ai. Ndai Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai masha ni hpe, Karai Kasang gaw Yesu Hkristu a hkrung rawt ai kaw sharawt la nna, sumsing lamu a lahta tang, Karai Kasang a hkra maga kaw dung shangun sai, ngu ai chyum ga ndai anhte mu lu ai. Dai majaw, Yesu Hkristu hte rau sharawt na sumsing lamu lahta tang e dung shangun ai chyeju ngu ai gaw, Karai Kasang a matsan dum ai hte anhte hkam la lu ai lam rai nga ai. Dai majaw, Karai Kasang anhte hpe matsan dum ai lam anhte hkam la lu ai ni, Karai Kasang a matsan dum hkrum ai ra ai ni, matut nna anhte Karai Kasang a matsan dum ai lam hpe sakse hkam na matu dai ni anhte a lit kaba langai rai nga ai law. Mungkan hta ngai sa hkrum nga ai gaw, chyoi pra nga ai kun, san seng nga ai kun, myit yu sa hkrum lam, nye sa hkrum lam, Madu n lawm yang gaw, chyoi pra na n rai, san seng na n rai, ten sha nang hpe ra, tup lam woi, so Madu, o Madu na, n lawm yang, mungkan lam nawng gaw, yubak hkrai, nye sa hkrum lam gaw lahkam yawng hta, tup lam woi re, so Madu.